fatalo fatu ne foi ta ma te mofie fatalo fatu foi ne por kalango le sono fa moi tatu au fa fo la sila la o fio tatu mala mo fai masani tatu mai fatasi o ne por kalango ma te mofie ya la tatu amata foi talo ta o nei ono lu tuto tatu te tatu fa solo foi la ia tatu suenga fatasi na tatu talwai ma tu te malo langi ma tu te wala dia le tuole na pa io lewe au ni mai ne te ina la ma tu meto uma ne foi ta au le tu e au ni suia la vale nga due mo ma tu fa mo fa ta ma tu ole tu lo soafa Yesu amen ya olo fa solo per ta su suenga fatta uma ta sia Cristo ya fatta fatto su ma si fa sunga le pepa na pepe ne ta tarofa la maron soi fu ya por kako le son aí valu kako ya ne kap kalmo ge ya e amaka kap por ka mal ko fa sa mo ngo fo au ku ya se sa mo kako kan si fa amaka ma il kako au ku ngi ka ya ole fa manon siliwa fa au sofia inai ole fa sa mona ole olo tato le son Samoa ya mai foringa mai le autu o tatou le sona o fa mauniga o le soifoaga lea tatou te soifua e faile na ma faatosina i le talitonuga o tatou tagata i le tusipaia ma le soifua faakelusiana ina ia auga le faamoemoe e tasi e tusa ma le finagalo o le atua ia tasi tagata kelusiana uma i le loto e tasi o le galulue faatasi o manatunatuga te tau na galulue faatasi uma mea uma pena ta o le apostolo Paulo nga lu fatasi me mo le o e alofa i le tu amen pe o le to so atu na tu sa male auto le tatu le sona ni ta ya le pe ka la ka ele nga lu nga boa male polo inga Yesu fai foi o to mo li mau ia tia ia po ia me amen da be fai bo tanto va per o le pa mau ninga malos e ai lona pa ma vinga i tuat foi ai na fa tanto ringa sis awa o te la te voi tam foi pa matala se me i au lava e foi ya umolo wa pa mai en ka foi le ava tu ni fa ka inga kala i kuole da foi fa kala mai le foi ma la ya tu salam le fa talanga tanto suena le vayas o pantalanga po o mafua anga malolos ele fai ngo fia ona te nai se finonga pe ta se le tu vai ta te tilo ya era la olo ya ele pe yona le sutasi le matasi ma le lima lua le la fai ta tu en tanto te tilo le amata ma ya le fai ta le ele fu mai ante on fai anto le me ona oia o le ostaulo sili ia la tau sanga na ia va valo ai o la maliu ia su ya le nu elenga ta foi ona su ya i o le nu ia fa apoto ina ia fa tasi le fa na wale tua wa ta pe e auna la le fa talana le il autu le tasi eta tasi a keris mai ol valo anga le ale ostalo na sili le o kayafa o fa nga le tuana te valoina me te tele ye lua le ngata ole maliu ye su ya le lu ai ole maliu le na te fa poto ina ya le fa na ole tu ta ya ma sai mtia yo inga au moia e fa ta sia ya le fa na ole tu to fa fo ile tu ngata o dang mo maliu su ya la tu sala to yo ia alvanga lona lua o le maliulea na te tu fata sia lana au fatu tu lana au te tonu ma le fana o le tua ina ia tasi ya Keriso Maria Efeso le lua silva le ya foi kau fa la ke akili ai le manatu le ma iwan van ka ol maulen foi kau ngai le pepe ai fai uma e fa kawanga i le fa potpotoina o le fa na o le tua o fa ta pepe so wa o le aunga na ka su na le o le tasi ya Keriso so ka kai kaula le ka po luo le Efeso lona foi po su tolu o le sifuru ma lona na o mai na e fai tau na ona pone ona o Keriso Yesu
O tau sa ma wan wa mo fa na tlatai na mai. Ai le toto o ke viso. Mai mo bunga ai. Wa o ia tato te le ai. Wana fai ia tasi e sa fa lua. Wana solo ia fo i le pa vai loto sa vai lui nai. Ia ngai makan kau kala mai ngai fiskero vai ngai lo kau mai in mau le asi fa. Mana ia se mo so fa kala ngai fa ngai mau le mo le fa lo ke linga ki ro ka ko susue. Mana ia fa mtalanga le Paulo tusile i kalisiele i Efeso. O ile o le tusile Paulo na tusia i Efeso. O na ilo le Paulo fa fita o le i Efeso. Tusila Paulo ia o le fo le ngatala ia Efeso le taimo tusia Paulo ia Efeso. Ale wa mai mo tato e fa la talata mai ia tato. Le taua le maliu o kewisu. Ma fa malingina lona toto le sato fa melo Paulo wa fai maso tanga. Wa ave se nai le pa vai loto. Le pa vai loto le na tupulo ai le am tanga le fa la vene. Ina wa esel tanga ta wa sala mai le tua. Ta tia lo le pa vai loto le. Nala men fe pa vai loto nga mo kanga. Le pa vai loto la na vai se mai le tanga ta mai le tua. Ya amen. Wana ave se ina mai tanga wala ye se fiso ta inga le tanga ta mai le tua. Le toto la le ke viso le ta fai Paulo i ta ia Efeso le o ta mai mo ta to le taimine. Na pa wala le awala. Ua mawhai ai o na toe fiso ta i le tangata i le atua. Ina ua ina malingi le toto ke visu. O ave se ina ai le pawa e roto le. O le to iai la se pawa e roto le taimini nei. E ala ino tātou talia ina o ke visu malone maliu. A o tātou fiso ta i whaatasi ma ke visu. Ma le atua e ala ina maliu o ke visu ma malingi lo na toto. Ya mai. Lera e sa weile lewa makan kalkala. Mai so le au pua i o le kasi le au pepe o le atua malanga ruenga ia le whaatanga e suke viso, sa? Le la pōringa mai, o le nga ioi ia le kua i le wha moe lea. Mo kako? E sa, o le tangata na angasa, o le eison so o tanga i ola e wha. O le atua na sisil mai tūlanga lea. O na whai ele le atua le mea le mwhai tangata whai mo ia rawa. A wina mai le atua lo nalo e maliu e te tongi le ana sala al tangata ina ia whaimto so ta ia tu tangata i le atua. O le so tanga la lea tātou te ui mai lea pa mai Paulo o mea sa avea o le pā vai loto ma whaima whaalawa lawa ia te i tātou lewa ave se mai ala maliu i e sule ma lon toto le whamilingi na mo tātou. Ia le ale whai pula sulima le Efeso le lua le whaikau ngai se wangawa e o i e vaenga la ea. Le whambea mai. Ua ia wha o matia foi lona lava tino le feitahai, la feitahai. O le tū la fono lea i polo inga i upu whaasino. Ina ia li liu e ia lava lea to o lua, ia whai matangata fau e tasi. Ia tupu ai while mu. La le whawai o le. O le whamtaranga lea o lo tana noa i dosi ngā tāulanga whaiata. I le whaingan tuai. Le sa osi le manu sa fatu tua le toto le manu o le fa mo e lanso e fasia il ma bo le tu o rona lava toto o ia le taulang o rona ko toto tongi o nai tana la sa fon mai sa lua ala mai su o mesa o solo ia le pa ba o le so e lua le ko lua o kas so e lua la ku la fongo ngai ali mai ku so para so wanga kasi ku la fongo o me fayak il fasingo le mambo o le si ku la fongo pa ia le tu o soli le inga facile mambo le la se Facebook kalanga il van ka wala e wa ko kele ka ko o lo kam faya fa sema be ia ile ku la fongo fayak le o ku ile sa ko wa ku la fongo fayak ana ku sa ko lo o la o le o kingo mai le ku la fongo ia ke viso Yesu le ko facile mambo le mambo ai ngala nga fai le fai akala e o nga o belen ka umai le amakanga e fa ka ia Yesu wa nga sanal kana o le iso nga o lo so fa boy o maliu la o Yesu ele o maliu ma boy ele o maliu ma o maliu Yesu o ko ngi o la ilang sala so le polo sa yo sa o venga tuai pe na o fai fa fa i mal tuai me umai en fai atanga ai ele fenga nga fo male ma Yesu o ma boy ma pobi ma oki ma umang fasi fenga kwai fa
ma foi ma family no la to sa fa ia ta uma e fenga no fo da so e facia il tama ma mo ale tua o ia la volta ma mo o lona to foi e kasi ai aka uma ia sa uma fenga kwa kasi dale le fa manga lui ngolang sa ia le ma la so nga foi nga tau Yesu sa tau fa ma tau nu ma palasia le fia fai ka blanga sa ru e pui vai me pa ia ma si pa ia solo le ma mo ka o fai ka blanga mo la sa la ko fai na fo ia me fa fengen kwa ia wa uma le ma le uma liu Yesu la no le kua o ia ka blanga o longa ko kasi manga loi tanga tau ma ka ngu e nda uma ia winga fa blanga Yesu ua tau nu wa uma ele ko fa o malela lo ko fai pa lo ka ba ya ka ko ele ai o me fa ya ka o ma pe le na ka o ele na ku i lunga le sa ka o klise o mo li o mo lo ma so le kasi la le sin faule o mangi go mai la i van o mo ya e an ka ko kasi o mo nga ruenga la male tu ala ba ia ko ki inga ia ko fa kasi o kasi la le ka lo o ko fa kasi o ka ko male ko yes awa o ka ko wole ese so ka inga mele ko mo dan sa de la ya foi mai il bel fa mo mai le ba no mo le si fa la u sa wa nga ko fe me ole tu fa ta singo tangata mele tua o nga luenga na fa ele tu ma sa mi mo le tu le amta amen na lu sia tangata ma lu tangata ele to i lo el tangata ele to me fa ia fu el tangata po fa pe fe na to fo ile to ai ole tu la vai na le i tu la fo ina ele tu el tangata na tuli lo ele tu el tangata mai ai no no Israel mai Abraham fa solo mai no no Israel se ia fa solo mai se ia o ai na fio mai lo le tu e fa tau no lana tong yola malana fuanga le na fai ai am tang mon tangata ina uang sala tangata ona ole fina ngalo le tu le tasila le tu mal tangata ole ngalu ngale tu ile tangata amen ele ai ase me ma fai tangata ma fuanga na le me fa me Yesu ele ai ase sinarwa na ole ana lufu ona winga ana le tuli ana le fai ai le tu ngalu ngale le ngol tangata le fta we paulo i ngalu ngale le ngale la tatu fa solo di ana le to fai ai le tu ngalu ngale le lenga e to so fa tasi ai le tu mal tangata ele ma fai ai tangata se metas vai pe ta ole ala tu mai ata to e kalesia le ngalu ngale wo umo no fa sa ni le tu e to so fa tasi ai le tu mal tangata ale ala tu mai le tangata e ala ina na kalesia ina ia ma fai no ngalu e tangata e so fa tasi ai tangata wa ta o tangata ke usiano ma tangata la to tali tonu ma la to fa tu ele ma le o ke visu amen e ma fai na sofa tau na sofa ta si tangata e ale ngalu ngole le lenga ol va ele ngala naro le belde ol tas e ngalu ngale tua ole va venga fo ile e fai ele tua le fa kaula ele au kuno ka kole soma ole moli mau po le fa mau ni sili vai fo linga mai ol menga le ku lo le ku inga ia koe susuru aku ma koe aia le fōringa o le tua ia kako tangata lera o ngā mwhailo lea o ngā kaungu le upo Yesu ma kako kaukara i pe a wha pe o whamai Yesu a whai o so o ko ia o ko whiarwhani amen in ka puolo le lua le konito lau pepe ma ka koe limo mau masangi au mau ese le ese fōilonga au kui wha ese i sa mo le maula e wa leo ka puola le mele usala lo fai le tole lenga mo tato ma le wa kristo tamata fo wi amen o ma vai me tuai fa auto fa fo wina me o si o ambe kwai o la sala ma vai ma me ia sa fai me fa la no fia ila tamata ile li so fisia kwa eso mo mena o le vai ngala le pese si onga akana e ora lo fa o si onga yo excuse yes la vai wa lo tangata ake biso yo o pa lo fa nga venga ma Yesu yo ko ba auto mo e tinga ina ma fti venga ama ko venga o ke avea ai ma lo ko ke fa ma lo inga o ko na ka wala i
ave ka ko abenga e Yesu Amen. ke ska ka ko Yesu ave ka ko abenga ele abese fingalo Yesu ava ko ya ka ko abenga ai amai mo ka ko fa malo longa mo ka ko bong sala mo ka ko bai de mud mai i le fam kalang ale mai le ol nga gwen na le ole le lenga na sang ye le ko la ele ska ko wa ngo ya awa fe ka ko nga ma fu ai nga ye le ba ka ko mo le di ko mo ka ko bong sala Amen. wa sil le mai le ko wa lo fa ya ka ko le fa mai a wi nga mai le lo nga ka li pe le nga ya maliu tong yo la sui kulang ya ka ko mo la mo le sa idim so ka ya bale ko o ia ale wa nga fausia la wala papa wa foi le lenga wa foi le so ka inga mau e ma fa ya ka ko so ka bale le lo nga winga o ka ko la foi filinga wa mo fa nga nga le ko o ka ko nga nga o ka ko lia le o so kang le ko fa ile ko de tong yo le sa nge le ko de maliu lo nga lo le ko sa nge ni ka ko mo wai le o la fa ba ma le wei la lo wei le o la le o ye la lo le tu le o ya ki le o la bo ka ko le o la fa ba o no ka ko sa la me la ka le o fa fo si le ko a wana ilona pe le Cristo ya ka ko po mo lalu fa sa mo ka ko ai le mango yo mango ko mo ka ko kal se pa ya ma fa ka ya le ko ya ma ka ko fai potato e ka o ke le vanga le si fa o le ngai o inga le tu fa ta o ngai tangata ma fo ringa mai ngai o inga ya le tu e le o ai lano le tu ai il tangata no fa yo no fa tu sa se fai sa o fa kalanga ka fa o ma koin va nga le o le linga lu sa o ye ele tu mo ta tu ele isu ke vis Al mana le upule le lenga le upule le lenga ele ma faina sa le upule pe a fa ele anga ele anga se va ele mua le anga on to a sa le upule le lenga o no winga o le fa mtalanga le upule a paulo le lenga o le tangata ma le atua na le anga le tangata ma le atua na ga sala lo tangata le anga lo tangata ma le atua le foi mai paulo le tu o le pava lo to le anga mai ngana tangata ma le atua fi wale atua le na amata mai a pro so no no tau fa le tangata ai fai ngata la le tangata ona ma le ma le atua ma fu anga le na li utino tangata ai le atua ina ia mafai ona le me ta o le tangata ma le atua ana le li utino tangata ke wiso ile tino tangata wa maliu le sa tau ele ese ele mafai no fai le ma le fa maninga le ma ina amata mai a peramo ngata to wone tu tu spa ia fai mai le tu spa ia le ia no fai mai ono tangata mi otom lono wiga na ia tangata le tu mai ai amata se o mai a peramo tangata no sta i ma mi ton fa solo mai ia yo tangata uma ai le mafai ana fai le ma le ele ma fai ai se monia le tau no le mi tonu tau a programa o tamale o fa tu tau yo po tangata sili le ono sa ai le ma fai ana fai le lenga le ai sia na fa to a ma fai le ana foi ne le tangata yo po le ala ma le tau fai le tangata ele ma fai ana o le ato ile la ma fo ile ana sala ile ma fo ana le ana sala le ma fai no o tangata ile ato ya okay a fio mai no le ato na mana fa sina o le finangalo le tua ia fa maoni le tangata e ma fa na so i fu le tangata le tino tangata ile ato ma fu anga na fio mai le tua liu tino tangata ia fa maoni le tangata e ma fa na ta me ato le tangata le a fai le ala o le malimla le o ke risu le alo la wa au mai ele me le ta o le lenga le tangata le na ele anga mai amatanga na fi wa to ta mo fai le i to o ai le Fio me lo que viso. Fai me lo leo Paulo. O le toto le o fai ele le lenga le tua ma tangata le i con nitola. Fai me lo Paulo o a fa wa vea le ama le toto que viso. E fai ma le lenga le va le tangata ma le tua. Ma le la lolangi ato. O le fa maminga le tangata. E ma fai ona o to le wa o fai mo fai nei le tua le lenga. Wa o foi la tangata. Ona le lei ma le tua e ala ia Yesu. E lua la upule e a foi sau fa kasi fa kalanga le fai mai
mo le lenga lea leo pepe. E o whakasi le lenga lea. Ma le upu leo le ustai. Ia ma le whatuatua. Awa e whai le kua le leima. Makako. Awa o le kua ia o lae le kua makako e kusai malanga ia. Ngai o inga malanga fuafuanga nga whai mai ala makanga. Ai o le angsala leo o mai ua whai ngai kako. O nga leanga i leo le vao kako o kako. A whai ngai le tua le leima. A o whao mai la e marupu lea o le whatutua ma le ustai a wālanga e pe o mkau. E le mawhai e kako o nga sao mai pe sola e se mai le mala o le angsala. Amen. Po aan ka ko a wale ka mawhai e le mawhai. A o Yesu o mawhai ai. Le rai e upu e lua. So le rai e upu lea o le whatutua. E ma le usi usta. O Yesu mawhai le le. E lo kako. Pa wala kako me fai. O le kalia ala le whakukua le lenga leo mungsao me Yesu. Ma kako usi uska e fai lona whina. O le whina o le tua o le tūlafon. O le daunga a Yesu lunga le maunga. Ma kayo lima o ranga miu. Ma ke soi fua Yesu oma. Ma mele le mga o le kua. E lafo ia mo le tangata. Ala ilona maliu. So o kako ka lio longa maliu ma whakua le kongi o le lau mong whai Yesu. Kako ke ola ma mangalo ma fia ai. Paua kako me whai o le sapo kau kati. Whaafikai le kua. Ma kako soifu ai. Ma e o le mangalo lau masalo winga. O e whai e mene pora Yesu i a mali e whai. Anu au ko e sala. Anu au ko e sala. Ai le ape se ai le marosi o le angsala. Na tura angsala. E ala i le kuinga ngau o lo i kimo, sa? O le tangata le vaia. E pei se mangeka po le ia longa ngakula. E falala e lolo whaingofia o nga foi o nga pio le mea le i angsala. E ala whapenga o nga e vai le la so ka inga malonga li le na kongi o longa ina. Balma fo amle le nga mga unia nga ia soifu fa pa inga ka ma le ku ia so uma. Ele lava la kalo ka ya ke malo sia ia fia. E ka un ka ko so ka me li ima ku pela ka ko ya ke ia le mo. Ka ki kilo soifu mo le la so. Le bang soifu mo Yesu le di una pa. Ai nga wala ko ska ia le fa ko nga Yesu e whakali le ngāngu pa ia. O inga whakua au mai e kukongo lako loko mai o lako ma fuka whakasi o kakalo whakasi o whamanga loa ima whakaua le hingalo le kua mo lako o le kala ingo le kala le ile la lula. Ngā whio i fura la ngāngu pa ia whaangao lato tangata. Me fo lea kakikila ia lau so o Yesu mai i le kaiminga ngā o le Pentecost ngā whio i fura ngā pa ia. Nga ira ko uma o ila le fa ko ala fuia ya ka yenga wa Yesu e longa a ko skole fa lo la ko la nga ko le nga ko soi fu ile kinga mai ai nga wa fiu Yesu la ni a fiu i fo la nga ko ia ka ki kilo le wa o kinga mai la ko soi fu kwa ma nga vala lama la so fa ka wa nga i fa ka inga ni sa Yesu mai ele se so la ko nga fia fa ka lo mo Yesu ya ele ba malama ya yo la ko fa se nga ke mile ele bali Yesu ka mile nga wa fio i fo la nga ko ye la ko ma ile finga lo le di ama ka lo le ka ala ko ba la ba ye lo le si fa se se ala ko le so i fo ele ma liu fa ma kulo ya e fo Yesu ile ben ma ka bola ile va nga no ko le ro ka ye le so ma la be fa ka nga bol ma wa ya fa tino mo le so e fe so nga fa ngai fe grupo ni ba ngai makan fe kau mai ngai fe si fa sa ngai pulang la ya si fa mai ka pu baula mana yo le ole am tanga le am tai vai na fa mai le fam talanga le ile am tanga le vai na fa mai o ke riso lava le fa tai tai ngo me uma ya ole soifuanga tangata tau soifuai manela ole e manei fam talanga le paulo al maule o te talweno le tatu te mi ole maule o te fia fa ma faina i ir vaenga le
O le matei o le fitu fo po suma lua. Ia. Fai mai Yesu, o mea tau te mana na o e fai mai tangata ia te autou. Ia. Ia autou whapena o no autou whai le tangata. Amen. O le kile o le soifuanga whaatino o le tangata le mele o le tasi. Ngā lua whaatasi ma le leinga ma le atua. O le whaarulare le tupu nei soifuanga o le tangata. O le nā tūla ang sala le tangata. E manao ia whai mua mai o ere me le leinto a whai lea. A le alai reverse e Yesu. O le o le kile o le leinga o tangata ma le mwhai ngā lua whaatasi. O le whai o le me le lei mua i ate oe. Tal wai ona o te manao e te whai o mai fo i le me le lei ate. A le whaarulare nofo le tangata ma reverse le whatari ngā Yesu. Ile fati il vai nga tola le pe no foi atu maneira fam tala nga paule le so ifongo le fati no o le ki o le maule le ta u tanga to tu la fono fa au o le mete mana o e fai e mai el tanga ia te o ia mo na e fai alfa la ve no fu tanga ma maliliu ia mo fai mai ai a so i fu tanga tu sam le fionga le Yesu o le fai mo fie o le so tanga fa ta sin tanga fai mo fie foi nga lu fa ta tanga Fai mo fie foi ona fai mea whaatasi tangata uma. Ona i roa lole e tangata. E monia o tangata ke usiano i o tangata o le atua. Ia, o mapua koe i perfect holo mika. Malanga samoanga hoi le. Fe mei pika o ia mika nta upoe ono fa upoe vana. Sole. Ia. Ufa ali atu e ai i a te ia mele. Le o ia mea. Ia fai la mi o tonu tasi. Nau le alofa lua. Pe o i malo tua ma le no to fa ma lo to. Amen. Ba nga na to le ta u el perfecto mi kan ta po en fo po fa. Ke le la sa we le va nga le lo fa ma le va nga lo li mor ka ko o ka ko su na ni va so li lo pepe. E fa ka wa nga i le ku langa le o le ese o me alofa ma ko finga. Ai kasi al bol ma. Mo fa singo lo le nga i le si le vai nga le ka fika mo pe ya fa ka wa nga ka mo ko i lalo le ang sala o le fa misi ka nga o le ka vai va nga ko va nga fa le o ke diso o le ku ai ko ka si fa misi mo ko amen fa ila ka ko ke kalia ku la la o mo fa lo len ka ko mal la mele ila fo il polo inga le ala inga o wi fa ka ko ka si al se a le ku le a wi nga ka ko a le la i kalia le ko ki ore a Yesu Kristo. Fa aure ngai kako. Amen. Ia kako mau ai le fa mo lo kako ka fa. Ia se fa mai singa fa karanga le ai. Fa ai kako. Lo ko le lu fu fale lo ia fa fi ka u le ka mo i va na le kako le so. O fa fi ka u. O le va le si malis. Se finga wa o si. Ia o fo le o mai Yesu i ele o le finga o si. Le fsili le ko la le même fa le ko fa ma ta mo. Bola nga ba o kali le nga mau i lunga o le bongo nga o fa kali le fi fo la nga wa mai wa u ese o la ko vai o le ka kasi des o mais fa kasi o ka kalo fa kasi wa ai fa kasi mai o kala ngo fa kasi o le nga kai o kofi le le ko le mal ya fa so au fa solo fale no mo é assim aí ole ku le fa mai wa fa mo ya mai le ko fa o le ku nga ele fa la le ka le sia ia so fa so ma ole ku ka wala kai mi fa nga lo ka ko ese ka ko si le ku mo non kai nga fa ma bia mai le ku ia ma fa nga ia ka ka le ni ma lo fa nga mai da nga pa ia o ia mai ne o ia o ia mai le ola o ia mai ka le ni ma lo fa o le me ka ko fai fa pa ia ka le ni ma lo fa nga ka ko le nga pa ia e fa iso ka ko sao e la da ina ses amen ya fa tan o le fa bo bola e o tatu so nga le vai aso e so to i tatu mo vai aso lo na ia ia ko so ka ko nga i pu me ka ko aka mai ai kasi ya ke wis awanga yaku le laro langi ile temi o filfilinga silio no winga mata o so fuanga le o lo filfili te ana ile tua matosian polo inga ma ana ile tua fai lo filinga lo po lo te ena fo yo le tua ai muri la o ile me te madia ilo loto ia fa boy o filfili fa tasi mato le sono fa boy wala tato fa mai na le fio ngale tua fai mata yala mo tanto
ina ia fai ona sulu malam le fio ngale tu te nei tato I leo la fa pa ni manuia la fa fo anga la sila manuia tato tu baftai ala fa uma tato le son tato nei taia ma to ta sia le ile tu le na mana le na pa ia ia le fa mata ina ile so ma temine ai fa wa wina la vale ile tu I temi uma e mesiro lo tupu tono mato loto mato nato po se ale wingo nei me uma lo mato mo wina le sio mama tai mai o ia te mato ma susulu malam labo lo fionga yo mato loto mato te loi o le tu mo lele a wina mai o Yesu ke viso la vale ma ye lo atunu uma ngana uma tangata uma lo suafa Yesu amen